lukurokni bagui samung tangnani tei borokrokni bagui samung tangnani bagui MLA mantri minister wngna nangya bukha tongkha hingke lukurokni bagui samung tangnani muchungmani tongkha hingke no lukurokni bagui samung tangui mano tongna nangya mungsa MLA ni achuk thai tongna nangya minister MDC EMCM rok lukurokni bagui tangnani muchung khaingkai bukha kotor kheno tangai mano amti kheno tini phunukbari phunuguri khatini Ambassa Bidhan Sabha ni kecham MLA ongyakheba tabukni Ambassa RD block ni BSC chairman Porimol Dev Burma tini kwbangma joraromui Ambassa bukhasteni bisingo klainai nalichora bukhak amchaini khungsa lama watini tei phaimang tuimani tui toroi lama baikrubui tuibe baksatlangi tongmani mangpli kwbangma joraromui lukurokni sanmung tongmani o lamano jaikhai rinani bagui o ha bai ha khagui tongui ha kagui ha baikrubui lukurokni jingjal ungai phainai sallogo o jingjalrokno yak katirina naharmungbaino tini hangkor phanot langui tei Ambassa RD block ni video songnot langui o amchairokno phunugui kha oboni logi tei kaisa Tiprasa kami je kami banpui kami ini sinjagui tongo o kami ni lama rokbo kwbangma joraromui hamya wngui tongo o hamya lama rokno bo dakti dakdekhe snamti sanani sanmung bai tini DM no o thairokno thangui phunukka tei o amchaini lukurok bai kok sawai dakti khe amorokno bahaike snamti saiman amorokno supungnani bagui tini visit khai naikha Ambassa RD block ni BSC chairman tei Ambassa bukhaste pha tei Ambassa RD block ni video madam song Kakbara di sini bantu bul haram parawo sini DM dhalai Sajo Wahidi video madam Bonita Research ayam loge aro local salah serir tongo local party ko tongo aro tini chung phaimane mul uddesho kha o je chung tabu je jaga tongo Albert abo onek din kha abo tui Angoi, covering way of Albert about collapsing Haga. Tabu Yatu, Kono Gari Gura Tamaya, Kono emergency Kono Provision, Calvert use Crimea. Jagaraneda, Borok Kunuitika, Oronic Lion, Dujan Borutika. At the Sisumora, Maragas. Abone Poreto, Tabu Tintaka, Tini, to give Notuka, you made a Notuka, DF साहब ना एकदम स्पॉट तो मोबाइल फिजिकली बोलना था ना भाई तम कहना नहीं अब बोलना है बताओ इंजीनियर ना थाना अब एस्टिमेट करना है तक लाइन भी देखो ये रेनी सीजन ने परे अब तो तब बातें समय तो कम मंगला बातें ने परे अब ना प्रायोरिटी हुआ ये काम ना खाया भाई आशा बात है तो अब न सका था का उत्तर नालीछरा GPO aro ban limainat parao arwa hino dhorai nodi ne tui bai par baika lamo paina lekha onek jaga jomi bono stoka apunobo ei DM saheb visit khayo apunobo ekta kichu payment bagai bo order rika adhikarik no department no aga chunga sa khayo taklane to abo manne